Ibá añár vision. Aijja 8 tarík August 2013, bicúbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Id foijjé, zedún musolman ókkol asé, decót ar bidecót, cántit asé ar ocántit asé, ítara bekkúnoré, Arkanot nizor górot asé dé Ruáingga ókkoloré, ar gór duar sára dukkót asé dé kemp ókkolor Ruáingga ókkoloré, ar bidecór kemp ókkolot asé dé forbác ókkoloré, Bormár oinno zagat asé dé musolman ókkoloré, Ruáingga Nozor ar Vision Group-or torfótti Idor salam edde Id Mubarek. Bout zone Idor toiyari gorí kúci gorédde asé. Arkanor mazé asé dé Ruáingga ókkolólla báfi sailé, ítara Idolla ki toiyari goijjé? Ítarattí Idor nomás foribólla mosjid ki asé né? Idor dinoré ítara hondilla guzaribó dé? Meçir mazé nomás foré dé Ruáingga ókkol, zodi zor dile Idor nomás horé foribó dé? Idor dinor mazé hondilla bát fagaibó dé, hondilla salan háibó dé, hodún háibó dé? Idor dinor mazé luri fiça, semai fagai faribó né? Sairó dahottí hátiyar loi berai dóijje dé, e zagar mazé dil mon cánti gorí, kená gorí kúci gorí faribó né? Age Id banailé kúci goijjíl dé din ónoré yad goríyene ki kúci goríbou, ki hañdibóu? Ítarar fuainzíaindóre fiça banai háibolla ijazot nái dé, idi dibolla idi nái dé, maa baf ókkolor sinta. Ítarar fuainzíainde no deké fán, muk gali háñci dahái faribó né? Endilla dhoóñr dinor mazé entekal ói giyói dé ítararé hoborstánor mazé zai ziyarot gorí no failleyó duúñrottí tái maf gorí dibolla hoói faribó né? Agor Idor din ókkoloré yad goríyene gór duar sára kemp ókkolor mazé táke dé ítara héikka héikkai hañdibóu dé ínor abas añárar dilor mazé hámaha foóñsibóu. Yá Allah, añáráre yattu ar imtihán no lois, bordac goríbolla ar honó takot nái. Honó endilla dua magi sukor faní báci zaibóu né? Céhid ói giyói dé fuainzíaindólla maa baf ókkole e Idor dinor mazé dahottí nái dé fuainzíaindólla hondilla mesus goríbou dé? Fuainzíaindór fúañti kúci goríbolla agor dilla endilla Idor din ar aibóu né? Céhid ói giyói dé fuainzíaindór maa baforé dahottí boiyéne bol dibolla honó zon hotá hoiya asé né? Báfito sailé bicí asé, lekin e bosór Idor mazé duk fadde musolman ókkolor fúañti dil mon cánti ói honíkkaye kúci gorí no faribóu. Ó Ruáingga ókkol, e Idor mazé tuáñrár fúañti, tuáñrár dilla sukor faní loi añára kúci goijjúm dé yían tuáñra biccác no goijjó. Tuáñra bekkúnoré añára ar Visionor gurúfor torfótti Idi hísafe ar musolmanor bái hísafe Idor salam kobul goró. Bormár mazé beraitó zadde British ókkoloré Bormá hodún zagar mazé ocántir hálotor mazé asé dé yíanolla éindilla zagar mazé no zaibólla Britishor hókumote mongolbare húñciar gorí diyé. Hás gorí Arkanor Ngapili elaka baade oinno zagar mazé no zaibólla Britishor Foreign Ministryr ofisottí húñciar gorí diyé dé. Koum duwár mazé fózzat óiye dé Arkanor hálot aró hóraf óit fare buli Britishor hókumote húñciar gorí diyé dé elanor mazé leikké. Ar Bormár hókumotor militari edde Bormár koum hátiyar dóijje dé ítarar mazé larái óiye dé endilla elaka Kachin Pyinor mazé yó no zaibólla mana gorí diyé. Kachin elakar mazé larái hom ói zailé goi yó larái óibar hótora asé buli yó leikké. E elaka baade Bormár oinno zagar mazé koumi edde dórmor fózzat óiye dé Meiktila, Oukke, Laico endilla zaga ókkolor mazé yó no zaibólla húñciar gorí diyé. Arkanor mazé fózzat ói baade koum duwár mazé ar motta milamil óibolla intezam gorédde mamalar babute Amerikar embasi ofisottí siyasotor ofisar Cicely Brewer edde siyasi edde tijarotor ofisar Shema Jannat ítara Arkanor koumi soddar hodún loi gelle hailla ekkáp hóthelor mazé dola óiyene mocuwara goijjé. Ítara Arkanor fózzat baade koum duwár mazé hondilla hálot asé dé ínor babote hóbor loiyé. Arkanor mazé decóitta boinna accíl dé ítara Arkanor rosom mozin ze tará borabor soli aiccé, ítarar adot hásolot borabor ófan bicí zoruri buli. Arakanor mazé asé dé Weñla elaka torokkir foundectionor membar Ko Zaw Htun ye RFA re buzái hoiyé. Híin óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.